Paku diketuk di atas papan. Cakep. Meja pula berada di sebelah. Asyik. Perangai luaran nampak sopan, tapi dalaman na'uzubillah kalah syaitan. Muka flawless, filter berlapis. Cakep. Caption manja, konon berhati. Asyik. Al-Quran rumah pun berhabuk tipis, tapi Dito hafal setiap baik lirik. Muka manis, senyum berpura. Cakep. Cakap lembut, konon bersopan. Asyik. Depan baik, belakang mencura. Mulut busuk kalah setan. Mawar merah nampak sopan, Cakep. padahal duri tajam berbisa. Asyik. Depan baik, belakang setan. Kau ingat